Bwrwi bwsa rokno nasigui naikhe belai khairokma sinja naidi borok bongni laibo jefru porinani chengo afruni simikno baksaba hostel o tongui poreo baksaba nok barao tongui poreo ulo jora angei kaijagai thangmani yagulobo nijini bwsani nogo se ma tonguyo nijini ma phano yakarei nijini nok khubno nijini asaima nokno yakarei bwsani nogo se ma tonguyo naidi haini bagai no जों bwrwi rokno bwrwi bwsa rokno जों belai khe respect ri thaiklaio haini bagai bwsai hinjani rokbo nijini bihingno respect riwi satok pitok khayawi hamchama riwi tongkhe belai kheno nukhungo khakchama mannai bwrwi bwsa rokno nasigui naikhe belai khairokma sinja naidi borok bongni laibo jefru porinani chengo afruni simikno baksaba hostel o tongui poreo baksaba nok barao tongui poreo ulo jora angei kaijagai thangmani yagulobo nijini bwsani nogo se ma